Hari ini bawa apa, Pak? Bawa Bawa kenari. Bawa kenari. Berapa? Ya satu ayo. Satu ya. Ikut semua kelas apa? Berapa kelas? Ya insya Allah ikut semua. Cuma lihat dulu lah. Ya. Apa sih Om asiknya main kenari? Alunan lagu. Ya, sudah rapi Om? Belum. Sekedar berkumpul di lapangan, meski terik panas hujan badai, kita tetap datang. Dan kemenangan bukan yang kita kejar, kebersamaan yang utama kala itu sudah biasa. Terdengar suaranya dan begitu indah, seakan semua mata tertuju padanya. Indonesia. Penjurian juga terbukti pada bahwasanya untuk level Paud ada pengecekan. Ada pengecekan mas juara 1, 2, dan 3 ada pengecekan nantinya.
Pendaftaran 200.000 mulai batu sebentar lagi ya, dipersiapkan dulu.